dispozision. Ay la, mo la, mo an plas, mo pe chek enn ti kou, tourne mo bann mesaz, kouma zot kone, ena sipa konbien paz Facebook, letan ki nou chek tou sa. Letan ki nou chek tou sa la, nou zis inform tou nou bann oditer, oditris ki nou an direk lor Facebook. Donk, an video live. Donk, nou pe al esey apel, Nou pe al esey lapel, ok. Nou lartis, Nou atlet zordi. Nou atlet, Kandasamy Ranini. Donk, mo panse li an lign. Alo? Bonjour. Bonjour, bonjour, Ranini. Comment ça va? Ça va bien, merci. Eh ben, écoute, nou swet twa la bienvenue lor Radio 230. Mersi. Mersi de zot invit mwa. Eh ben, écoute, au contraire, c'est un plaisir. Nou pa swiv zis artis, nou swiv tou, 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 tou ce qui concerne l'actualité lor Lil Moris. Alor, nou, mo pa pou kasiet twa, nou dekouver twa sa semenn la via Josian. Eh ben, écoute, franchement, nou fasine. Alors, au début, déjà, mo prezant mwa, moi, c'est Arshad. Donc, aujourd'hui, nou dan lemision Pe Vini, Pe Ale. Nou ena nou kamarad Daoud avek nou. Nou in the box. Nou in the box. Et donc, moi, ça fait moi vraiment plaisir gagn twa, parski, bon, nou, mo panse, bann Morisien à l'étranger, zot pa tro konn twa, pou et kri. Et donk, mo ti kontan konn enn tipe plis lor Ranini, parski mo'nn get sa video to'nn fer la, ki lor Facebook. Wi. Eh ben, franchement, mo'nn soke dan enn ti personn koumsa, kouma kapav ena otan de fors. Alor, mwa, Ranini Kandasamy, mo ena 32 an. Ok. E mo enn abitan de Bambou, dan Lwes. E mo fer sport de konba depi laz de 19 an, me pou fight, vremem, lor konpetision, se an 2007, 2008 ki, koumadir, mo'nn koumans lans mwa enn tipe dan bann konba. Ok. Me seriezman, koumadir, avek bann anbision pli ot, se apartir 2011. Ok. E koumadir, mo'nn fer nasional, vwala. Ok. Wi. Eh ben, kouma sa inn koumanse? Eski se enn pasion depi to lanfans ou sa inn devlope apre? O debi, mo pa fer inpe karate, donk mo ti anvi resanble li. Ok. Apre, letan mo'nn konn Patrick, lerla, ki, koumadir, sa inn vinn enn lanbision, koumadir, inn pous mwa, li mo antrener, ofet. Ok, Patrick, se lantrener. Ok, mo ti pou al poz twa lakestion, se ki Patrick? Li se mo misie ki osi mo antrener, donk, li, li pous mwa inpe. Anfin, pa inpe, tou bann zafer ki'nn fer ziska ler, se Patrick mem, koumadir, ankourazman, parski o debi, mo ti enn dimoun bien, problem de sante, frazil, et cetera. Donk, pa ti atann, se pa pou ariv sa stad. Vwala. Ok. E le soz, apartir ki laz apepre inn vinn inpe serye? Kouma, se apepre ki laz to'nn koumans vreman al lor bann konpetision? E alor, rakont nou inpe bann konpetision to'nn fer, bann konpetision lor Lil Moris. Mo trouve to'nn al osi aletranze. Wi. Donk, an 2011, mo'nn koumans fer Muay Thai mem. Ok. Parski mo'nn fer lezot disiplinn, kouma box fransez e kick. Ok. Me 2011, se Muay Thai. Ok. Lerla, partisip dan bann konpetision nasional. Wi. Lerla, gradielman, mo'nn fer, an paralel, mo'nn fer plizier disiplinn osi. Me dan mo klib, hein, anfin, mo'nn partisipe plito dan bann konpetision lezot disiplinn. Ok. E lantrennman ti pe pase dan mo klib mem, ki apel BMA. Ok. Donk, mo ti pe fer bann tit nasional dan bann konpetision la. Mo'nn fer taekwondo, mo'nn fer lakros, jiu-jitsu, kyokushin, karate. E apre, mo'nn fer bann konpetision La Réunion. Ok, La Réunion, wi. Wi, wi, kot mo'nn dekros Losean Indien pou lakros. E mo'nn fer bann gala tanzantan laba. Apre, mo ti pe al mondial depi 2014, me nivo la ti ot pou mwa. Ok. Mo ti pe gagn bann lexperyans, me mo ti bizin antrenn ankor boukou, pa ti ase. Pa ti ase, ok. E kouma to trouv le nivo, zisteman, dan to domenn, kouma to trouv le nivo lor Lil Moris? Eski ena ankor boukou a fer? Ki to panse lor la? Ena boukou boukou bon atlet ki mo kone. Ok. Bien, boukou, boukou, boukou. Ki swa garson, ki swa tifi, sirtou garson, ki mo kotwaye, ki mo kone. Me malerezman, zot pa gagn lasans pou boukou de rezon. Zot pa gagn lasans kouma mwa, mo ena lasans ki mo ena Patrick ki, kouma dir, linn fer tou pou, kouma dir, mo resi an partisip dan bann sanpiona. Me zot, zot pena sa bann soutien la. Donk, finalman, ena boukou selman. Moris, nou ena boukou, boukou eleman. Wi, fransman, anfin, li domaz parski si nou ena bon atlet e nou pa gagn bann fasilite ou bann mwayin akote, anfin, se vreman domaz, kwa. Wi, wi. E donk, to premie konpetision, to dir mwa, sete a La Réunion, se sa? International, wi. International, wi. La Réunion. Sete a La Réunion. E apre, ki bann lezot pei ankor ki to'nn fer? Mo ti al La Russie. Ah wi, kanmem. Mo ti fer sanpiona. Wi, La Russie. Mo'nn al Malaisie, sanpiona di mond mem. Ok. Mo'nn al, mo pe bliye telman. Telman boukou. Bon, ale, pa fer nanye. Ki konba ki mark twa plis? Anfin, ou dimwin, ki konpetision, dan ki pei ki mark twa le plis? Alor, ziska ler, enn konba Moris plito. Ok. Mo pa ti ena, anfet, nou ti fer enn deal ant antrener. Ok. Normalman, pa sipoze fer, me mo ti fer enn konba kont enn garson. Ok. Bien avan, me, kouma dir, mo ti fek koumans, mo ti fek fini enn sanpiona di mond, me ti bizin mont mo nivo. Ok. Donk, mo ti ale, mo ti mont sa konpetision la, ti bien hard, mwa mem pou enn premie fwa. Ok. Ti bien, bien hard. Lerla, mo'nn blese tou, me kouma dir, mo'nn satisfe par rapor a seki mo'nn resi achieve, kouma dir. Ok, ok. E, kouma dir, sakenn soz, mwa, ziska ler, sa ankor mark mwa. Sa ankor mark twa. E pi, la, mo gagn pou gagn konba la, donk, mo ti bien kontan. Eben wi, mo imazinn mwa apre, kouma to'nn kontan. E donk, ale, dir mwa enn kou, sa pran twa konbien tan par semenn ou pou antrene? Alor, seki kouma sa konpetision la, pou bann sanpiona di mond. Wi. Li sis fwa lasemenn, defwa set fwa. Ah, kanmem, se kazi toulezour, kwa. Wi, 6 er tan, 7 er tan, 8 er tan par zour. Waw! Tou depan planning. Li bien spesifik, bann planning la, li teknik, li landirans, li lor vites. Anfin, ena boukou, vi ki spor de konba, li inplimant vites, landirans, rezistans e stamina, tousala. Me sak planning ti ena enn soz spesifik pou fer. Apre, ti ena bann zafer, ti ena zafer ki mo pa tro kontan fer, apel repetision. Toulezour fer mem zafer, ok. Sa mo kone. Teknik, et cetera. Sa mo krwar nou tou nou inpe parey, kan nou pe repet seki nou pe fer, alafin nou koumans plin. To pa fer li avek mem motivasion, mem lanvi. Non, me aster mo'nn koumans aprann, kouma dir, mem repetision, mo enjoy, kouma dir. Ok. Tigit par tigit, wi. Me sa pran twa kanmem boukou, boukou, boukou de tan, parski, on va dir, sis, set fwa, sis, set fwa lasemenn e pandan 6 er de tan, se kanmem boukou, hein. Li boukou, me kan get li lor 24 er de tan, li pa sa boukou. Wi, li pa sa boukou la, wi. Kouma mo ena enn patron toultan ti pe dir mwa, wi, to kone, dan enn zourne ena 24 er de tan, donk alor pa plengne si to'nn fer 5, 10 minit overtime. Wi. Wi, mo get li koumsa, anfet. Mo pa santi li. Apre, enn zafer ki mo kontan. Mo anvi enjoy li, anfet. Se lapasion, se lapasion ki pran le desi. Wi. E la, mo fer tou pou mo enjoy li. Mo pa pran laspe, se pa li pe pran mo letan, mo pe fatige, oubien bann zafer koumsa. Parski mo gagn bien letan pou repoze, fer bann zafer akote, personel, kouma dir. Ok. E eski se to aktivite prinsipal ou sinon akote to ena to travay ou pa? Alor, wi, mo travay akote. Ah, waw! Alor la, to bizin explik mwa kouma to fer ant travay ek lantrennman pandan 6 er de tan. Lavantaz mo'nn gagne, se ki mo'nn swazir pou aret tou travay, mo pe fer enn travay pou mwa ek mo misie nou fer ansam. Ah, ok, ok. Donk, nou letan ase fleksib. Ok, wi. Par rapor a travay, si kouma dir, mo ena bann travay dan lazourne, mo bizin antrene aswar, milie lanwit, sinon, boukou, Fwa mo bizin leve gramatin boner, 4 er, 5 er dimatin pou fer bann training, apre ratrape aswar, tousala. Ok, ok. E donk, twa, to prefer kwa, lantrennman le matin ou le swar, lekel pou twa e, anfin, pli pratik? Ou to trouv li pli fasil? Mo kontan dormi, leve la dir. Me se pa mo fer li. Sa, se enn zoli dialog, hein. La, to trouv misie Daoud riye parski li parey, li toulezour gramatin, kan nou fer emision dan gramatin, mo bizin lev li lor lili. Non, non, me to kone problem la ki ete, problem la ki ete, pou dormi tar, dormi tar, li pa enn problem, li pa enn problem, li pa enn problem. Me selman sa leve boner la, si to gagn somey enn tigit plis dan gramatin, to pli anform ki kan to dormi boner. Sa, mwa, mo koumsa. Mwa, li tom parey, sa, parski douler la. Exactement. Mo bizin plis somey. Me selman, ant, kouma dir, si mo pe travay, mo gagn difikilte pou repoze, me sinon, mo kapav repoze si mo pe travay. Apre, mo pa fer zis sa osi, mo ena enn aktivite apar, kouma dir, mo antrenn, nou antrenn bann zelev dan nou klib. Ah, ok, ok. E le klib, sa, li trouv ou? A Bambou, se sa? Wi, a Bambou. Sa osi, nou pasion, anfet, li gratwi osi. Ah, ok, an benevola. Sa osi, ok. Wi, sa osi, li sis fwa, sis lor, non, sink lor set, anfet. Sink lor set. Ale, fer kouma dir, mwa, mo anvi vinn dan to klib. Se kwa la prosedir? Anfin, zis pou lezot konpran. Se kwa la prosedir? Eski nou, kouma sa pase? Alor, tou depan ki laz bann dimoun la ena. Ok. Fer kouma dir, ena bann zanfan ek bann madam, sa nou ena enn lantrennman spesifik pou zot dan zot. Ok. E pou bann dimoun an zeneral, kan, par rapor a zot ler travay, tousala, ena enn dan lindi, ena enn dan mardi pou bann, sa se pou bann konpetiter konfirme, sa nou ena enn ring tou kot nou pa kapav sove, kot nou gagn bate. Dan vandredi, nou ena enn kondision fizik, e dan samdi, nou ena enn lantrennman spesial pou bann ki pa kapav vini dan lasemenn e ki travay, tousala. E dan dimans, tanzantan, nou fer bann outdoor training. Ok. Me so prosedir, zot zis vini, nou antrenn pie ni, pena pa amenn gran zafer, enn ti delo, ok, avek ranpli enn form, samem. Ok. E laplipar bann dimoun ki vini, kan zot dir, "Ah, wi, ou kone, mo anvi inskrir mwa," e le but, se kwa? Se pou gard laform ou sinon to gagn inpe bann lespri tordi ki dir, "Wi, mwa, mo anvi, parski mo anvi vinn, mo anvi vreman fer le konba"? Savedir nou gagn tou stil. Tou gagn tou stil, wi. Stil pli tou avan. Wi. Enn stil vinn pou laform. Wi, vwala. Sa, li ok. Ena enn stil ki vini pou konba. Zantiman, mo anvi vinn sanpion. Zot bien trankil. Sa, ena enn, sa osi. Nou ena enn stil kot bann paran vini, mo zanfan. Apre, finalman, se zot ki ladan. Zot ki ladan, wi. Zot inn bliye swa zot zanfan, zot inn bliye swa zot inn amenn zot zanfan, finalman, zot met zanfan enn kote, se zot ki pe antrene. Apre, nou ena enn stil ki vreman, kouma dir, latet la brile enn tipe. Latet brile, wi, vwala, mo panse. Ofiramezir, kan zot pe gagn enn bann ti zafer ki pe blok zot, ki pe anpes zot antrene, kan lezot pe kapav, zot pa pe kapav, mem zot for fizikman, parski mantalman, bizin kalm e konsantre dan bann lantrennman la, pou kapav pran kou, pou kapav travay, bann zafer tousala. Lerla, ofiramezir, zot koumans sanze. Zot vinn pli kalm, pli trankil, lerla konsep la sanze. E eski anvi zis antrene pou konpetision, tousala. E eski, fransman, anfin, le vre domenn, se kwa la? Se tay ou karate? Le Muay Thai. Tay. Eski le tay, vreman, anfin, eski li rann twa boukou pli kalm, to ena enn tipe plis de self-control? E, anfin, se kwa linpak lor to, kouma nou kapav dir sa, lor to mantal, kwa? Eski li rann twa pli kalm, pli poze, pli, to ariv a konsantre enn tipe plis? Sa kantite bate inn gagne la. Konsantre. Alor, an gro, vi ki enn spor de konba avek tou bann kou, donk pwin, pie, koud, zenou, prozeksion, nou bizin bien vizilan. Ok. Bann lantrennman ki deroule, se bann lantrennman defwa kot nou andirsi nou lekor, nou resevwar bann kou e nou bizin kapte ki bann teknik ki pe vini, ki bann blokaz ki nou bizin fer, kouma fer bann blokaz la. Si nou mal fer li, nou kapav, kouma dir, pa blese, vi ki nou met proteksion e nou ale dousman, dousman. Me touzour, kouma dir, nou trouv nou pe rate, pa pe kapav fer li. Me ofiramezir nou trouv sa bann ti anomali la, tigit par tigit, lerla nou koumans kanaliz nou. Sirtou pou bann konpetiter, ariv enn ler kan zot bizin rant dan sa ti ring kot nou pa kapav sove la. Be kan zot touzour pe gagn bate, pe gagn dimal, pa kone ki pe gagne. Lerla zot koumans, kouma dir, kanaliz zot panse, konsantre dan konba la, reflesi, be kouma mo fer pou mo sorti ladan, bloke, rantre, parski al telman vit ki, kouma dir, pa tro gagn konpran. Ok. Fode res konsantre. E enn konba, li dir apepre konbien tan? Savedir, konba la, li dir, kouma profesionel, normalman, li fer 3 fwa 3. Ok. Ou 5 fwa 3. Me amater, defwa, li 4 fwa 2 ou 3 fwa 2. Me lavantaz dan, anfin, spor konba, sirtou, seki mwa, mo fer Muay Thai, seki avan nou fer nou konba, nou fer enn dans ritiel. Ok. Enn dans ritiel, nou aprann respekte nou klib. Dan dans la, nou bizin remersie nou klib, nou profeser, nou bann zanset. E osi nou soz, nou fer enn demann a nou ladverser pou fer enn konba avek li. Lerla li aksepte, kouma dir, li tou enn respe, enn disiplinn. Se enn respe mitiel, ok. Bon. E vwala. E lorizinn di Thaï, lorizinn di Thaï, se ou? Se kom le nom, Thaïlande, ou sinon se touzour, Oui, oui. Se Thaïlande. Thaïlande. Ouais, anfin, mo ti imazinn mwa, me vu le nom. Kouma Moris, sega, kouma dir, nou domenn. Nou domenn, laba, ouais, se Thaï. Zot domenn, se Thaï, wi. Depi bann zanfan la, tipti, zot fer sa, kouma dir. Ouais, dizon, zot aprann. Tou dimoun konpran sa, tou dimoun konn fer Thaï laba. Eski to'nn deza gagn lokazion al an Thaïlande? Wi, mo ti al fer mo dernie konpetision la, ki mo'nn fer gagn mo sintir, sete an Thaïlande. Ok. E la video ki to ti poste la, mo trouv twa, anfin, mo pa kone se kwa kom pie. E sete ou? Sete an Malezi ou an Thaïlande? Enn pie banann, sa. Kouma? Enn pie banann, sa? Enn pie banann. Ok, ouais, vwala, enn pie banann. E pov pie banann, papa, fouf. Wi, se mo ti pou dir la. Pa les sa bann asosiasion, soz, anfin, mo kone enn asosiasion pou bann defann zanimo, mo espere pena asosiasion defann pie, sinon bann vinn ar twa. Non, me pa bizin koup pie banann la, ouais, enn ler pou li repouse. Eben, sa, servi sa, sa tonm bien, si mo ena de pie banann, tou sa pou koupe kot mwa, mo net signal twa. Wi, bann ti pe dir mwa, koupe. Ofet, sa ti video la, mo ti anvi partaz sa ti lexperyans la. Ena, apre konpetision, nou ti al enn landrwa apel Ayutthaya. Ok. Tou le lane, zot fer enn annual Wai Kru ceremony, kot tou bann gran met ki ena dan spor konba ki apel Muay Thai la, bann gran, ouais, bann gran met, zot reini e zot donn enn zafer ki apel mokong. Zot, sa mokong la, li konfirm enn fighter. Ok. Savedir nou pa ankor fighter, tan zot pa donn nou sa. Ok. Me mo'nn gagn privilez ki bann la inn donn, nou ti ena 1000 atlet ki'nn partisip dan bann konpetision, 1400. Donk, mo ti parmi sa bann atlet ki'nn gagn sa mokong la, mwa avek mo de kamarad. Donk, ti enn privilez. E an mem tan, ti ena bann ti zwe, kouma bann lantrennman pase, tousala, me ti enn zoli lexperyans pou mwa. Dir mwa zis, o nivo de deplasman, wi, sa li pas kouma? Eski Moris ed twa pou vwayaze ou sinon se tou di personel? Alor, ziska ler, se mwa, mo lekonomi, mo ti pe panse. Mo ti pe panse sa. Lasans ki mo gagne, si mo ena bann kamarad, ena dimoun ki swiv mwa, ki, ok, kouma dir, enn de, inn donn mwa enn tier, me touzour li boukou dan seki, olie mo tir full, full dan mo kontribision dan mo lekonomi. Me sinon, tou bann deplasman, lotel, et cetera, se dans tes frais, hein. Lekonomi, nou ti travay. Waw, wi. Waw. Vreman, la, nou trouv vreman lapasion, la, hein. Anfin, mo dir li, mo dir enn waw an mem tan e mo dir enn zit osi an mem tan, parski li domaz ki Moris pa, anfin, Lil Moris, nou, ke se swa ninport ki lorganizasion, li pa donn twa enn ti koudpous, parski kanmem, to pe reprezant Lil Moris a letranze. E, anfin, bon, bref. Ena boukou pa konn mwa isi, me, bon, pa kone, me mwa, mo gagn kelke tan de sela, mo gagn led, pa finansie, me ki, kouma dir, ed mwa boukou, kouma dir, pou mo kapav ekonomize. Get kouma Mantra inn donn mwa mo ti komision, la fer deziem mwa la. Ok. Pe pas ti komision, ou kone, mo kapav ekonomize. Ena Universal ki pe donn mwa mo bann sipleman pou mo kapav antrene, parski antrenn 7 lor 7 ou 6 lor 7, mo bizin pran bann rekiperasion, bann zafer pou mo kontigne inpe. Bien sir, bien sir, mo imazinn mwa. Universal ki pe bien ed mwa lor la, la fer 2 an la. Ek RDX, ena enn konpagni apel RDX, li sorti, pa kone ki pei, mo krwar Langleter. Ok. Enn Angleter, Lamerik. Li donn mwa tou mo bann lekipman. Mo pa ti ena lekipman avan. Mo ti ena enn de lekipman, me RDX inn fer, inn donn mwa tou bann lekipman pou mo kapav progrese. Ok. E ti kontakte mwa atraver Facebook. Donk, se premie konpagni ki, kouma dir, vremem inn ed mwa. Inn ed twa, ok, wi. Wi, sa se etonan parski, kouma dir, Moris pa pe fer, me enn dimoun andeor. Se inpe bizar, me mo ti kontan. Bien souvan, bien souvan, bien souvan, elas, li koumsa, hein. Apre, depi 2011, kouma dir, Medine, Medine, wi. Ed mwa, kit mo klib, avek tanzantan, li ed mwa pou bann, depi mwa lane dernie, mo ti al an Itali, li ti donn mwa enn parti mo biye ek mo lozman. Ok. Donk, zot ed mwa kot kapav. Mo va dir, Medine, li enn ki pre kot mwa, enn konpagni ki pre dan mo landrwa. Ok, wi, wi, wi. E li bien, kot zot kapav ede, ena de ti madam, Greta avek Shalini, sa de la kot zot kapav ed mwa, zot ed mwa. Donk, mo gagn bann ti lasans la, avek mo ena bann kamarad ki la, kot zot trouve kot mo bien bizin, zot tire, zot done, donk. Mo pa plengne lor la, mo ena lasans. Ba wi, to pe dir, anfin, enn kote pa net twa, me bon, to ena tou le zalantour ki pe donn enn ti koudme, me fransman, se pa evidan, hein. Wi, wi, exakteman, bann dimoun, me se pa kanmem ena bann dimoun ki pe To kone, ankor enn fwa, mo sirpri par lezotorite ki zot pa donn enn ti koudpous. Bon, ne serait-ce que, malgre ki zot pa pran tou, me zot ti kapav pran kanmem enn ti parti, kwa. Anfin, bref, kouma to dir, nou pa pou kapav sanz lemond. Non, sa non. Li koumsa. An tou ka, twa, nou trouve vreman dan lapasion, malgre tou le difikilte, ke se swa to bizin partaz enn kote to travay, to tir mem dan to lekonomi pou, se vreman lapasion, la. Se la, fransman, nou retrouv lapasion ki to ena pou sa domenn la. Wi, mo kontan lager, mo kontan bat dimoun. Pa dir mwa. Dan mo dir, mo pou vinn banbou, mo vinn rann twa enn vizit, me sa kou la, mo pran zozion, mo met devan. Mo rant lor ring, mo bat dimoun, andeor, non, andeor, mo bien trankil, mo bien zanti. Anfin, kan mo vini, nou met zozion devan, les li gagn tou bate. Ale, ok, donk, se mwa, met le gan. Non, me, kom dabitid, nou avoy Jessica devan. Nou avoy zozion devan, wi. Pov diab. Pov diab, kouma to dir. Me, an tou ka, se kot ena enn pasion pou fer, wi, mo respe twa, enn kou la zordi la, wi. Kot touzour, li vinn, tou, a sak fwa, tou regroupe ver lapasion. Ver lapasion, wi. Kan to kontan enn zafer, kan to fer tou pou li. Mo ena sans osi, mo ena mo misie ki soutenir mwa. Anfin, mo antrener tou li. To antrener tou. Me kouma dir, wi, me kouma dir toultan, li fer tou pou, kouma dir, mo abouti mo bann rev. Donk, li bien, kouma dir, nou panse, nou rev, i al ansam. Apre, li pa enn sakrifis, vi ki enn zafer ki mo kontan, tou seki mo fer, mo trouv li, kouma dir, pou, an gro, kouma dir, olie mo al depanse lor bann zafer ki lezot trouv inportan, mwa, mo trouv sa bann zafer ki mo fer la inportan. Donk, pou mwa, mo pa trouv li enn sakrifis. To pa trouv li enn sakrifis. Wi, toutafe, toutafe. E dir mwa zis, eski to'nn deza gagn enn lezot antrener ou sinon ke Patrick kom antrener? Non, non, ke Patrick. Avan, mo ti antrene koumsa, me antrene la, zis pou kapav manze sa. Mo ti zis fer gard laform. Me Patrick, vremem ki, kouma dir, linn antrenn mwa depi laz 20 an, 21 an par la. Linn fer mwa fer box fransez avan. Ok. Apre 2011, nou fer Muay Thai. Lerla pou bann konpetision, si ena Kyokushin pou fer, li fini montre mwa bann rules and regulation, kouma pou travay, kouma pou deplase. Lerla mo bizin kanaliz mwa pou, kan mo pe fer Kyokushin, se zis sa bann mouvman la ki sorti. E kan mo fer taekwondo, se taekwondo kan mo fer enn stil, mwa, sak stil, mo bizin kapav metriz stil la. Donk, se Patrick ki fer. Ok. E kouma to trouv sa? Eski li fasil pou, bon, lamem personn to ena li kom epou, e lamem personn to ena li kom antrener? Eski to trouv li boukou pli fasil ou sinon ena kanmem sertin inkonvenian? Mwa, mo panse kan li pros koumsa, bien souvan, bann antrener, zot pena pitie. Ayo. Pena pitie la, pena pitie ankor. Wi. Ki li mwa, ki lezot, kan nou konsern konpetiter la, pena pitie la. Li touy nou amor. Me sinon, dan lavi, li dou, li bien zanti, li bien enn lot kalite. Non, normalman, nou konn koup, nou pa melanz tou. Nou pa melanz. Savedir kan zot ariv, fason parle, lakaz, zot les tout laparti lantrennman deryer, kwa. Pa pou remet sa lor tapi, we, zordi to ti bizin fer sa, demin to, we. Non, non, li, kouma dir, li melanze, me kouma dir, nou, tou nou fer ansam, kouma dir, nou pa tourn nou, kouma dir, pou al, anfin, li pa deranz nou, kouma dir, nou dir sa, fer, kouma dir, nou pe dine la, me nou pa koz sa ditou, kouma dir, enn tabou, non, nou, okontrer, me nou fer, li plito bann zafer ase pozitif ki nou met an avan. Wi. Donk, nou melanz li, wi, me pa forseman. Kan antrene, stil la enn lot, konportman la enn lot, se sa. Me lopinion, koze, tousala, sa nou kapav koze dan ninport ki ler, ninport ki moman nou ete, tousala. Bon, eski to'nn deza fer enn konba kont Patrick? Ayo, gagn bate, gagn dimoun. Mo sove mwa, we. Lelev pankor depas lemet, alor? Non. Ale, nou gard espwar, kapav enn zour. Me a sak fwa mo panse mo pe depas li, kan mo sey lager li, mo tourn, kouma dir, li pe vinn pli for. Mo pa kone. Sirman, dan li pe antrene, be li pe antrenn li osi an mem tan. Mo panse, trankil, trankil, li pe fer li pe vinn pli for. Pli for. Mo pa fer li mizer. Ah la la. Me Patrick pa dan leparaz par azar? Li la, la, li... Ah, be apel Patrick. Ah, be wi. Ale, ale, apel Patrick. Patrick, vini. Li dir mwa, non, Patrick, vinn la. Ale, ale, vinn, dir Patrick, vinn la. Sove, vini. Me koze sa, pa pou trouv. Pa trouv, we, pa pou trouv sa. Li timid, timid, timid dan lavi. Pa dir mwa. Pa pou dir dan lantrennman. Pa pou dir, we. Dan lantrennman. Dir bonzour. Bonzour. Bonzour, Patrick. Pa bizin gagn onte, nou tou an plas, se enn sel fami, sa. Fer kouma dir pe koze ek enn kamarad. Donk, misie Patrick, depi taler la, mo pe tann misie Patrick, misie Patrick, lantrennman. Be, les nou koz enn tipe antrener la osi. Kouma antrener la inn koumanse li dan le thaï, anfin, dan tou le spor de konba? Anfin, mo inn koumans par labox fransez depi laz 8 an. Ok. E normalman, mo papa ti pe zwe football. Ok. Ti anvi mo vinn footballer, me mwa, mo ti anvi fer labox, mwa. E akoz labox, mo gagn boukou koutsang. Pa bizin dir sa. Parski li ti donn mwa zwe football, protez et cetera. Mo ti donn tou kamarad, parski mo ti pe persi mo anvi fer labox. Wi. Lerla, enn zour, ti ena mo lantrener, Josian Beguinon. Ok. Li vini, li vinn get mo bann paran. Li dir zot, be, si li kontan fer labox, be les li. Mo pou pran li, apre mo vinn kit li apre. Ok. E depi laz 8 an, mem ziska mintnan, hein, Li ankor touzour la pou mwa, ninport ki ler mo bizin li. Donk, mo'nn koumans box fransez a laz de 8 an. Apre, o kolez, mo'nn fer inpe labox anglez, mo'nn reprezant inpe lekol, tousala. Wi. Apre kolez, mo'nn fer inpe karate, Wado-Ryu a Bambou, mo'nn fer enn tipe Kyokushin, anfin, parey kouma tou bann zenn. Kouma bann zenn, wi. Melanz dan tou, kontan gout-gout inpe partou. Apre, lerla an 2011, nou lans nou klib dan labox tay. Parski vi ki an box fransez, pa ti pe gagn konpetision, pa ti ena bel aktivite. E Muay Thai, li ti nouvo. Fek demare, ti ena boukou aktivite, et cetera. Nou inn interese pou rant ladan, pou integre. E an mem tan, a enn sertenn epok, 2006 a 2011, nou pa ti ena enn plas pou nou antrene. Nou ti antrenn lor sime devan laport, ti ena apre 20 a 30 zanfan, tou le lindi lor sime pe antrene. Ah ouais. An 2011, nou gagn enn sant, se Sant Sosial de Bambou. De Bambou, ouais. Nou koumans donn nou so lasal, wi. Nou koumans donn nou so lasal gratwitman pou bann lantrennman e par laswit, Medine ti donn nou klib bann premie lekipman. E apartir de la, ki kouma dir, nou kapav pous lantrennman la plis pou bann zanfan la, zot amelior zot ankor plis, parski fer lantrennman san bann proteksion, san bann zafer ki adekwat, li pa ti tro evidan. Ouais, toutafe, toutafe, mo konpran twa. E eski twa, to'nn gagn lokazion kit le sol morisien, al fer sertenn prestasion ou konpetision a lexteryer? Normalman, an 2014, mo ti al pou sanpiona di mond box fransez ansam ar Ranini. Ok. Kot laba, anfin, mo ti ena enn blesir o zenou, kot laba, li'nn pli anpire, kot mo pa gagn kontigne mo konba. Ouais. E dan lamem foule, Ranini, li ti fer trwaziem o nivo mondial. O nivo mondial, ok, ouais. Fransez. E apre sa blesir zenou la, mo pa'nn repran konpetision ankor, parski aster la, mo pankor resi met li daplon. Eh ben, écoute, ben, franchement, kouma nou dir, mari e fam ena lamem pasion, pou mwa, se lozik ki zot avanse. Mersi. Se zis ki, kan toulede ena mem objektif, ben, ah ouais, forseman. Ben, zot kapav ariv bien lwin, hein. Kan to koz ek toulede, to trouv sa, mem pasion, mem pasion, ouais. Mem pasion, mem objektif. Mem objektif. Eh ben, écoute, li fer nou plezir vreman, Patrick, ben, nou gagn kanmem lantrener, parski bien souvan, zot kasiet deryer, nou pa kone se ki. Bien kasiet, an tou le ka. Bien kasiet, ouais, ouais, mo trouv sa, mwa, isi la. Li timid dan so zar. Li timid. Kouma bann la dir, non, Moris. Wi, bien timid. Ouais, bon, pa fer nanye, kouma mo vinn Moris la, nou sey fer enn konba, mwa, mo pran toulede ansam, mwa. Mwa, mo kasiet deryer twa. Donc, Ranini, dis-moi un peu, c'est quoi les projets à venir là ? Alor, bann sanpiona Moris, la mo pou ena jiu-jitsu la, le 8 avril. Ouais. Apre, bann konpetision o nivo Muay Thai, parski nou sanz, nou arete dan enn federasion depi seki nou ti ete dan 2011. Nou rant dan enn, nou fer enn asosiasion, enn group fighters kouma mwa ki gagn bien problem avek federasion. Ok. Donk, nou enn asosiasion ki pe lans nou. Se sa asosiasion la ki ena sanpiona. Donk, mwa, mo parmi, mo'nn gagne, plis ena de inn fer bronz. Ok. Nou ti a trwa atlet ki partisipe. E nou pou fer bann konpetision, nou pou detekte plis bann zenn, e nou regroup tou bann fighters ki kontan spor konba, me ki pa pe gagn sans pou zwe, nou pran bann meyer la. Ok. Vwala bann prosenn soz. Avek nou ena konpetision osi internasional lane prosenn. Ok. Ben, écoute, eski ena enn konpetision lor Lafrans a venir ou pa? Normalman, sipoze ena enn pro. Ok. Me zot pankor konfirme. Me touzour mo pe antrene, fer 2 an, 2 an la swiv ki zot pe rod fer mwa vini, me zot pe gagn difikilte laba. Ok. Mo pa kone ki difikilte. Plito lor biye avion, kouma dir. Lor kote lozman, li pou ok, si zot deza res laba. Ok. Me lor biye avion ki bann la pe gagn difikilte pou amenn mwa. Me si pa la pou resi sa lane la, normalman, an avril ou me, mo pou laba. Ok. Antrene touzour. Ben, écoute, to va fer nou kone si zame to lor Lafrans. Wi, bien sir. E dir mwa, to ti pe koz federasion, kouma sa pase lor Moris? Eski li kouma, bon, nou pran football kom exanp, eski li kouma football, setadir ena, fason parle, enn timetable, enn lig ki deroule, ou sinon se zis bann evennman sertin mwa de lane? 2011, kan mo ti fek koumanse, tou ti organize bien, kouma ou pe dir la. Tou ti ok, tou, tou, tou. Me apre enn de zan la, ki kouma dir, tou inn flop. Pa pe kone ki pe arive. Mwa, konpetision, mo pena adverser, mo bizin lager kont bann gran. Ena bann sanpiona inn deroule kot mo mem pa okouran, alor ki mo'nn fer konba. Donk, li ti pe vinn inpe bizar. Ma dir, la, mo prefer arete, parski ladan, mo kontan mo spor. Ma dir, enn de kout, mo dekouraze ki mo pe antrene, me mo trouve mo ena performans, me zot pa pe avoy mwa. Me apre la, nou par noumem, kouma nou dir, nou tras trase, nou gagn bann afiliasion, ek nou gagn enn afiliasion, nou klib mem, nou ti gagn enn afiliasion lane dernier, kot mo'nn partisipe, mo'nn gagn, mo bliye. Mo ti gagn bronz ou larzan? Larzan. Larzan dan mwins 54 ek lor mwins 48. Sa dapre mwa, mo krwar larzan, bann arzantie la inn ranpli ar meday sa. Inpe, inpe. Bon, an gro, koumsa, konbien meday to ena? An gro, an gro. Enn sinkantenn, santenn? Tro feb, pli. Tro feb. Ti foto, mo pa voye. Ale, wey, sa bann foto, enn deryer lot, mont enn lor lot, to ariv enn ler avek bann trofe. Mo ti pe al dir sa mem la. Zot ti inpe foto avoye. Wi, mo tire. Sinon, lor kote, mo kote federasion, kouma dir, lor bann zafer negatif ki pe deroule la, vi ki mo'nn dekouraze, mo pa ti anvi bann zanfan dan nou klib pas dan mem zafer. Parski enn spor ki telman zoli, enn spor konba ki, kouma dir, ki bien epanwi, ki tou, ki nou pa kapav mingle bann zafer negatif avek sa. Donk, lerla nou fer enn asosiasion. Enn asosiasion pou zot, ok. Enn asosiasion, li enn group, anfin, li enn group fighters dan diferan parti Moris. Ok. Se Terre Rouge, Akilès Bontoir, ena mwa, Patrick, avek enn de ankor. Donk, nou group apel Undisputed Alliance. Donk, li plis pou bann fighters. Ok. Vremem, ki vremem anvi al delavan. Al delavan ladan. E donk, dan Lil Moris, ki parti Lil Moris ou to ena pli boukou fighter? Partou. Partou. Li plis ou mwin egal, stab. Wi, pena okenn soz spesifik. E bann fighters la, bon. Wey. Eben, ekout, sa se bien. E si zame to ena enn ti mesaz pou fer pase, ben, a kwa ki l swa, swa lotorite ou ninport ki, ki ti pou to mesaz a sa bann personn la? Alor, pou, kouma dir, mwa, nou pou bizin led, nou bizin led. Ok. Sa forseman. Me pe inport kot sa vini, pou bizin led, nou bizin led. Nou, nou ti group Undisputed, BMA, mwa personelman, pou mo bann deplasman. Me mo anvi gagn bann dimoun ki konn mwa vre, get mo bann konba lor YouTube. Ok. Get nou ti travay ki nou pe fer, BMA ek Undisputed Alliance. Ok. Lerla zot gete, zot zize, zot, ki zot anvi fer. Me sinon, mo remersie tou bann dimoun ki deryer mwa. Mo ena boukou fan, mwa, mo pa ti kone. Wey, wey, wey. Mwa osi, mo'nn res bet kan mo'nn get to paz Facebook. Wi, mo ena boukou fan ki vremem deryer mwa. Mo tonbe, mo perdi, mo gagne. Eben, ekout, be get sa, la mo donn twa enn lide la. To ena tan fan. Wi. Alor, si sak fan donn twa, met 5 roupi dan enn bwat. Ayo, mo pa kontan. C'est déjà bien. C'est déjà bien. Alors le voyage est assuré, hein. Non, mo pa, parski mo kontan kouma zot ete, zot kontan mwa kouma mo ete, mo anvi li res parey. Non, voilà. Anvi ed mwa, ed mwa. Eben, ekout, non, me anfin, nou finn fer enn ti plezantri koumsa, se normal, kwa. Wi. Si aster-la ou pa dir sak fan donn lamone, be bann fan la pou sove. Non, non. Bann la pou vinn enn fan enn sel kou. Enn fan enn sel kou. Non, me seki interesan avek mo bann fan, ek bann dimoun ki swiv mwa, seki boukou fwa mo'nn perdi. Mo pa enn inbatab kanmem, boukou fwa mo'nn perdi, me zot pa'nn les mwa tonbe. Sa, li normal sa, parski kan mo ti pe zwe kont li, mo ti bat li. Parski deryer, zot inn trouve ki kantite travay mo'nn fer. Pardon? Kan mo ti pe zwe kont sa, mo ti bat li la, samem sa. Wi, se sel fwa ki li'nn perdi, se kont nou. Wi, wi, be normal. Se sel, so bann sel konba. Mem Patrick. Wi, normal. Mem Patrick ti rant lor ring, to konpran, la, mo'nn rantre koumsa, li ti kwa, li, ti gagn kou, ti gagn kou, wi, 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 samem sa. Mo met li KO enn sel kou ki ete. Ah, nou, non, hein. Wi. Samem li pe rod so revans. Anfin, to trouve, li pe dir so zenou, tou sa. Me mwa mem sa, zenou la. To konpran? Wi. To mem sa, sa konba li fer kont mwa la, sa zour to'nn tir betel la, to'nn bat sa dan, wi, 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 sa, mo rapel, ha. Ah. Non, me an tou ka, nou fer enn ti blag, me li vreman inpresionan, hein. Li inpresionan, e se tousan de vwar ki ena boukou dimoun, zot esey amenn zot pasion lwin. Lwin, tre lwin. Eben, ekout, Ranini, ben, mersi, ankor enn fwa, mersi a twa, e mersi sirtou a Patrick osi, ki'nn partisipe kanmem. E dir li, kan li anvi, si Mersi zot mem, zot ki pans mwa. Dir li, se gras a zot ki, kouma dir, ena boukou dimoun ki pe aprann konn mwa, konn mo klib, e pe ed nou. Donk, mersi. Eben, ekout, ninport ki ler, to kone, a sak fwa mo dir sa, nou pa promet later, nou pa promet lesiel, me ninport ki ler to anvi repran kontak avek nou, mem si to pe vinn lor Lafrans ou kwa, pa ezite, les nou kone, nou pou ed twa, nou, dan nou fason. Mersi boukou. Vwala. E dir Patrick pou so revans, ler li anvi, kan li anvi. Kot li anvi. E kot li anvi. Tande la, li pe tande la, li pe per, ena kasiet. Mo pe doute, mo pe doute. Deza, zenou la pankor bien korek. Li per so deziem zenou. Li per so deziem zenou la. Eben, ekout, mersi a twa. Mersi zot mem. E ben, nou zwenn tre, tre biento. Wi, bien sir. Ale, ben, ekout, bon dimans a twa, repoz bien, antrenn bien sirtou, e to dir a Patrick, to dir a Patrick, antrenn bien, parski sa fwa la osi, mo pa pran pitie pou li. Wi, mo bien li. Mersi. An tou ka, mersi. E donk, zis ki mo signal tou bann dimoun ki ti pe ekout nou, ki nou an direk, live and direct sur Facebook. Donk, nou pou kontigne touzour an direk sur www.radio230.com. Pa ezite, konekte zot e partaz le lien. E wi, nou ti avek Ranini Kandasamy. Donk, mo invit zot tou dekouver latlet via so paz Facebook ou sinon, eski to ena enn chaîne YouTube? Wi. Ok. Ena, ekrir mo nom pou gagn tou bann video, non? Ok, alor, mo invit zot tou al lor chaîne YouTube e sirtou pa ezite pou partaze, fer konn nou atlet, nou bizin met nou folklor alavan. Wi. E mo ena osi enn paz, enn sit internet, donk si ena interese. Donn mwa le lien du site internet, mo kapav repartaz li lor video la, koumsa bann dimoun ki pe ekout nou aktielman lor video la, zot kapav al lor sa lien la e zot trouv inpe plis detay. Wi, wi, bien sir. Super. Li pe avoy li. Li pe avoy li la. Donk, normalman, se ranini.co.nr. Ok, no problem. Mo pou... Mo pe fer li, mo pe avoy li. Dir Patrick avoy li dan plas li pe kasiet deryer. Li mem pe avoy sa. Ah, li mem pe avoy sa la, wi. Zot inn lir dan zot panse. Wi. Eben, ekout, mersi, mersi a zot, fransman, zot bien sinpatik tou le de. E ben, nou rezwenn tre biento. Bien sir. Ale, bon dimans. Ale, au revoir. Ale, au revoir. Mersi boukou. E wi, ankor enn fwa. E wi, nou gagn ankor enn atlet set fwa-si, enn atlet set fwa-si, wi. De l'île Maurice, Ranini. Donk, so paz Facebook, se ranini.fighter. Donk, nou ti an direk sur Facebook, Facebook Live. Toutaler, petet pou enn dernie direk, ankor enn artis. Mo'nn tann sa, se Mister Jack Clancy. Mister Jack Clancy. Donk, keep tuned, stay tuned, stay live. Nou pou koup le video live, la video live, e nou pou kontigne lor www.radio230.com avek la chanson Ao Nacho de Alain Ramanisum. Monsieur Alain Ramanisum. Donk, konekte zot, nou la, nou met enn ti Nisa ansam. Ale.